Aquí estamos haciendo una recámara que consta de un lambrín, una banca extraíble, un pequeño nicho, una cabecera y dos burós. En la cabecera hicimos también ese arcoíris. Este lo fabricamos en el taller. Hicimos un guacal simple con todos estos huecos y cortamos la cara en el CNC para poder tener estas formas caprichosas. Por dentro, si pueden ver, tenemos iluminación LED. Aquí está el apagador, está oculto y todo es con iluminación de Jafele.